Hello friends, haino hai lamsok phio norokno ani tinini tei kaisa kwtal video o. Tei norokno belai belai kheno kha bai khe hambai yapharo ani video no nai tongbai man bangwi, ano support khai tongbai man bangwi. Wngkha handi tini kheno ang bwlai mui songnai oko omo. Wngkha ang bwlai khe to sinio, hai phano tam bumung ang aswk kaham khe sai manya, ko busu gwnang khe bwlai kolok kolok. Omono bwsago thwi kom rok wngkha hwnkhe, omono songwi chakha hwnkhe bwsakni thwi rok bario, wngkha he kom rok bario. Hwnkhe he omono kaham khe kwlwi kwlwi no naui ang he raphigwi najak. Hwnkhe omono songna bagwi ang oro alu kwtal kaisa twisa he omo hai khe raui nakha. Hwnkhe tak khe no karai boksajak thok kisa rwui oro ang risum piyaj rwui rwnai he. Kaham khe kolnai, kaham khe kolwi nakha hwnkhe amo pore ang tabuk khe rwi rwsinai moso kwthang hi raphikjak, moso kwthang raphikjak rwnai, amoni pore hi berman maktham ang oro rwi rwsinai. Wngkha, hwnkhe kisa kolnai, berman no ang aswk kham rwya khe, pebo pek rwya kho tabuk, tak alu rwi rwsinai, som rwnai, sotwi rwnai, hwnkhe hi omono kaham khe yogwi ang swrapsa kolwi yogwi, hwnkhe amo pore kholobwi songnai. Wngkha, tak kholobwi rwsinai. Omo bwlai kisa palong rok hai, wngkha aro iron rok, calcium, potassium, magnesium rok kwbangma tongo hwnkhe. Amoni bagwi oro vitamin A tongo, vitamin C tongo, jebo chini sorini bagwi ekdom kaham. Hwnkhe iron rok kom wngkha hwnkhe, wngkha bwsago thwi rok kom wngkha hwnkhe, omono chakha hwnkhe ekdom no kaham hwnjago. Amoni bagwi tabuk ang alu rokno kisa mophon sogwi, tak ang bwlai rwi rwsinai. O bwlai hi tabuk ang bwlai rwui kol sinai kaham khe. O bwlai kisa palong sak hai do, palong hai rok bahai, kisa bahai tongo, omoni tamjani hai iron kwbangma bwla amon jara wngkha hi. Tabuk ang omono kisa khula kheno, wngkha kholobya kheno, ja kolnwi kolwi ang kisa bahai thang rwui, amoni pore khe ang omono kholobwi rwsinai hi. Kholobwi ang swrapsa songnai, wngkha swrapsa songma pore kheno hor kom khe songo, haini bagwi hi kisa ang kwcharo tei waisa koljak, wngkha hi omo hai kheno kari sinai alu bo baji khaijak ba, alu baji amoni amo, hwnkhe omo bo bwlai hwnkhe flavor rok boni bahai rok aswk kwrwi kha ta, hwnkhe hi omo hai khe ang piyaj rwui chasinai, hwnkhe bahai wngjakha video no, norok bo try khai naidi bwsago sorio thwi kom rok hwnkhe omo hai.